Vendedores eis merkadu Comoro lamenta ho desizaun governu ne'ebé fó sira-nia fatin ba kompañia líder hodi harii supermerkadu iha fatin refere. Governu deside fó fatin eis merkadu Comoro ba kompañia líder atu harii supermerkadu iha fatin refere, no desizaun ne'e halo vendedór iha fatin refere preokupa. Nune'e iha kinta semana ne'e, munisípiu Dili ho kompañia líder hahú hasai ona kontentór ne'ebé antes ne'e tau iha fatin refere. Vendedór sira preokupa ho asaun ne'e, tanba sira la iha fatin atu halo negósiu hodi sustenta sira-nia moris loroloron. Maske nune'e vendedór sira-ne'e prontu atu sai husi fatin ne'e, maibé tenke kria uluk fatin ba sira. Sira mai rejistu ami ba dala rua, dala tolu sira rejistu hotu tiha, sira fó hatete ami, sira-ne'e promete ba ami mak ne'e. Rejistu tiha hotu sira buka fatin ba ami, ami buka to'o tempu ida ne'ebé ami buka fatin hetan ona, ita-boot sira bele sai. Mas ohin ne'e sira, apakah sira be fatin ida sira prepara ba ami ne'e iha ona, atu sai duni ami lori ba fatin ne'e ka? Fatin ne'e seidauk iha mak sira mai hasai ami langsung de'it, hanesan ne'e ami atu bá ne'ebé? Fatin dignu mós la iha. Sira dehan derrepente taka sai de'it, ami ne'e la'ós animál sira bete luan de'it ami, ami kuda karak be luan de'it ami. Animál ka se ita sei luan sei be, sei halai sei be buka han, sá tan ita ema, ita estadu nia ema, ita estadu nia povu, ita governu nia povu, ita ne'e la'ós animál. Liuliu ba governu sira be, líder sira gusur ami karik fó fatin dignu ba ami, ami populasaun merkadu Comoro ne'e fa'an sasán hodi sustenta ba ami-nia oan sira-nia moris. Fatin maka tau sentina laran ba bele estadu ba hanesan ne'e agora loke matan ba haree ba hanesan ne'e. La'ós ami muda de'it ami ne'e agora ba hanesan ba halimar duni tun duni sá agora. Labele, imi-nia fatin iha laran imi lakohi ne'e nusá? Hatán ba preokupasaun vendedór eis merkadu Comoro, xefe rekursus umanus no jurídiku líder, Georgina da Silva informa, sei la buka fatin ba vendedór sira, maibé sei koordena ho munisípiu Dili atu prepara fatin ba sira. Ami iha akordu. Iha akordu katak sira atu tuir loloos ne'e iha dezembru 22 ne'e sira sai husi ne'ebá. Maibé komu sira husu, entaun ami to'o fó ba sira ne'e to'o dia 2 de janeiro 2002. Prepara fatin, quer dizer, luan boot ida, ne'e? Ami kbiit la iha, ne'e? Kbiit ne'e, só sira merkadu, jestaun merkadu maka tenke kria. Totál vendedór ne'ebé fa'an iha eis merkadu Comoro hamutuk besik 50, no to'o notísia ne'e publika, GMN seidauk hetan konfirmasaun ho governu kona-ba preokupasaun vendedór sira-nian ne'e. Abraão Amaral, GMN.